Co najmniej 12 osób zostało rannych w wyniku rosyjskiego nalotu na ukraińskie miasto Charków, podają lokalne władze. Wśród poszkodowanych jest 12-letnia dziewczynka. Ataki były wymierzone w infrastrukturę cywilną i część mieszkalną miasta. Wywołały co najmniej 4 oddzielne pożary, powodując uszkodzenia wielu budynków. Rosyjskie drony zaatakowały nocą również miasto Ochtyrka w regionie Sumy, wywołując pożar i powodując uszkodzenia wielu budynków. Nie zgłoszono żadnych ofiar. Tymczasem rosyjskie Ministerstwo Obrony poinformowało, że jeden ukraiński dron został zestrzelony w środę nad obwodem briańskim, co poskutkowało brakiem prądu.